Selâm aleyküm, ürmetli teleseyirciler! Bugün iyünniñ ekisi, efirde Haberler vaqtı, studiyada men, Alime Kaybullayeva çalışam ve şimdiki saatqa böyle malümatnen tanış etemiz. Federal maqsatlı programma öz işini faal sürette devam ete. Bu leyha boyunca obyektlerniñ qurucılıq işleri nasıl basamaqta? Kaya bey Balatukovnıñ hatırasına abide, birinci Rusiye generalınıñ hatırası ebediyleştirilecekmi? Bala edebiyatına büyük diqqat, mütehassıslar bu mevzuda peyda olğan meselelerni muzakere ettiler. Diniy bilgilerni yükseltmek içün endi imkân bar, buña bağışlanğan mahsus dersler teşkil etile. Bu ve diger malümat bizim yayınımızda. Bugün Peterburg halqara iqtisadiy forum çerçivesinde Qırım başı Sergey Aksönov Rusiye Federatsiyası prezidenti Vladimir Putinniñ iştiragi ile muşaverede iştirak etti. Bu aqta Qırım başınıñ matbuat hızmeti haber ete. Em de cumhuriyet başı Formiruya buduşçeye Rossii adlı prezentatsion programmada iştirak etmege ve bir qaç resmiy körüşüv keçirmege planlaştıra. Belli olğanı kibi, endi Sergey Aksönov bir qaç yatırım añlaşmalarını imzaladı. Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek regional afta çerçivesinde Or qapuda grajdanlar qabulını keçirdi. Şeer ve rayon sakinleri nasıl sualler raatsızlay? Körüşüv neticeleri aqta bizim nevbetteki levhamızda. Krasnoperekopsk ve yaqın yerleşken köylerniñ yigirmiden ziyade sakini Devlet Duma mebusınıñ qabulına öz meselelerini çezilmesinde yardım almaq ümüti ile keldiler. 89 yaşlı Uriye Ebubekirova Ulu Vatan cenkiniñ iştirakçisi. Qartlığını soy-sopları arasında keçirmek yerine o bir özü yataqhanede yaşamağa mecbur. Qart insannıñ ömüri şaraitsiz odada keçe. Uriye hanım kvartira almaq içün çoq yıldan berli nevbette tura, amma reabilitatsiya aqta vesiqası olmağanı içün bu iş sozula. Labirtatsiya yazdılar, andan kelmey kâğıt. Poetomu meni oçurtım çekeler artına. Men Ukrainağa ekinci nomer qalğan edim. I olar coyuldı kitti, obşi oçurt bilmeyim anda qaçıncı barğan saytın desâtıy, tı perviy birinci oturasıñ, birinci oturasıñ. Bizden soñ keleler adamlar oçurtqa oturmaylar. Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek yardım etmege vade etti ve yerli akimiyet vekillerine reabilitatsiya aqta spravka almaqta ve mesken nevbetine qaytarıluvda yardım köstermege avale etti. Şeer sakini Zira Talipova parlamentariyge mesken meselesi ile muracaat etti. Onıñ kvartirası kommunal şekilde evde yerleşe eken. Mesken avariy alda buluna. С 2000 года мы бегаем, добиваемся, чтобы нам сделали хоть какой-нибудь ремонт. У нас потолки, стены все сыпятся. В общем, сыреет стена, все. Мы вот за это обращались. Но никакого продвижения не было. Я уже вынуждена была сюда обратиться. Grajdanlar qabulı devamında bu ev kelecek yılğa regional kapital tamir programmasına kirsetilgeni aqta belli oldı. Lâkin grajdanlıq resmiyleştirilüvi eñ aktual qaldı. Mangül Rasulova Devlet Duma mebusınıñ qabulına kelininiñ ricası sebebinden keldi. Они с мужем жили в Москве, там они родили девочку. Девочка у них родилась немножко с отклонением сердечным. Они вот лежали в больнице очень долгое время. Потом нас направили в Крым с этой проблемой. И за это время у нас немножко просрочилась иммиграционная это. И вот мы очень много обращались по этому поводу, но нигде нам не хотели помогать. Был один ответ, что надо выезжать в Узбекистан, прожить там 3 месяца и приехать обратно, и уже потом подавать на гражданство. Mangül hanım qorqa, sıñırnı keçken soñ onıñ kelini Dinarağa Qırımğa kirmege yasaq etilmesi mümkün. Ruslan Balbek öz nevbetinde tarif etti ki, iyülniñ 18 fevral migratsion hızmet reglamentine qoşma malümat ve deñişmeler kirsetilecek. Bu deñişmeler reabilitirlengen grajdanlarğa vid na jitelstvo vesiqalarını sade şekilde elde etmek aqta qanunnıñ amelge keçirilüvi içün talimat olacaq. Qanunda deñişmeler kirsetilgeni sebebinden Federal migratsion hızmetiniñ çoqusı reberleri böyle şaraitte ne yapmağa bilmeyler. На понедельник я планирую провести с руководством республиканским ФМС, МВД совещание межведомственное, где они дадут инструкции до своих, доведут до структурных подразделений, как себя вести до принятия вот тех изменений и дополнений в административные регламенты ФМС. Krasnoperekopsk rayon memuriyetinde çalışqan hadimlerniñ fikrine köre grajdanlar qabuluvı semereli keçti. Я хочу от имени жителей нашего района выразить слова благодарности Руслану Исмаиловичу за оказанную поддержку и внимание нашему району, жителям нашего района. Дело в том, что сегодняшняя встреча дала возможность людям решить такие вопросы, как оформление справок о реабилитации, оформление гражданства Российской Федерации. Hatırlatamız, Devlet Duma mebusınıñ qabulları regional afta çerçivesinde muntazam sürette keçirile. Ayşe Şulakova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Bugün Devlet milletler komitetinde federal maqsatlı programma obyektleriniñ ömürge keçirilüvi boyunca toplaşuv olıp keçti. Qurucılıq nasıl basamaqta olğanı aqta Asan Abibullayev tarif etecek. Aqmescit rayon memuriyet başınıñ muavini Ruslan Yakubov tarif etti ki, bugünki künde Yaşlıq qasabasında 260 yerlik bala bağçasınıñ qurucılığı alıp barıla. Obyekt grafik boyunca qurula, ciddiy arta qaluvlar yoq. Aqmescit memuriyet er kün vaziyetni nezaret ete, peyda olğan sualler ise iş nizamında çezileler. Ruslan Yakubov em de qayd etti ki, bala bağça qurulmazdan evel onıñ yanında yollar qurmaq kerek. Memur bildirgenine köre, Naqliye nazirligin bu işlerge bir million rublede ziyade para ayırdı. Yaşlıq qasabasında qurulayatqan bala bağçasında oktâbr ayına qadar yollar qurucılığı planlaştırıla. Bundan da ğayrı, Ruslan Yakubov diger federal maqsadiy programma boyunca qurulğan obyektler aqta tarif etti. Это линейный объект, это строительство водопровода в селе Строгановка, это строительство газопровода в поселке Айкован, поселке Белая 6, поселке Молодежная. Только сейчас определены подрядчики, мы уже со следующей недели приступим к непосредственному выполнению строительно-монтажных работ. Я уверен в том, что точно так же в ходе ежедневного контроля мы обеспечим сдачу этих объектов в срок. Devlet milletlerara komitetiniñ birinci reis muavini Nadir Namanov bildirdi ki, bir qaç obyektte arta qaluv olğanına baqmadan, müsbet dinamika bar ve çoqusı obyektler plan seviyesine çıqtılar. Это у нас объекты две школы, в Бахчисарае и в Исмаилбее, Евпатория. И кроме этого еще 108-квартирный дом и 162-квартирный дом, 162-квартирный дом в городе Симферополе, 108-квартирный дом в городе Евпатория. Ну, будем говорить, есть из каждого, скажем, сложного положения есть выходы. Сегодня они находятся именно в рабочем режиме. Данное совещание носит конкретно рабочий характер, где рассматривается каждый объект, учитываются все проблемные моменты, которые высказываются и подрядчикам, и заказчикам, застройщикам, и представителями районных городских администраций. Решение мы будем находить общее. Nadir Namanov em de qayd etti ki, federal maqsatlı programmanıñ episi obyektleri tayinlengen müddette tapşırmaq kerek. Bu vaziyet Qırım başı Sergey Aksönovnıñ şahsiy nezaretinde buluna. Asan Abibullayev, Akim Bekirov, Millet telekanalı. Aqmescitte birinci Rusiye generalı Kaya bey Balatukovnıñ hatırasını ebediyleştirmek suali muşaverede muzakere etildi. Onıñ hatırasına abide tiklenilecekmi, yoqmı, o ne yerde olacaq, Sultane Mecit bu aqta tafsilâtlar ile. Kaya bey Balatukov rusiyeli arbiy müdir, general-mayor, Georgiy kavaleri, 1812 sene Vatan cenkiniñ iştirakçisi, birinci rusiyeli general, qırımtatar halqınıñ şanlı oğludır. 1807 senesi avgust ayında Frenkistan cenk başlanğanı sebebinden Balatukov Aqmescitli qırımtatar at polknıñ yolbaşçısı olaraq tayinlene. 1812 seneniñ cenki başlağanda ataman Platov korpusı terkibinde arbiy areketlerde iştirak etti. Ко мне обратился Андрей Сакович, это историк, который написал книгу «Крымские татары во время военной службы в царской России, имперской России». И Сергей Ченных, это автор журнала «Милитари Крым», военно-исторического журнала. И они предложили поставить памятный камень Кая-бею Балатукову. Я, конечно, разжегся идеей, это же наш герой, крымский татарин. И вот так вот, и мы обратились за поддержкой Руслану Смаиловичу. Rusiye Federatsiyasınıñ Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek efsaneviy adamınıñ hatırasını saqlamaq ğayesine qol tuttı. Birinciden hatıra taş qoyulmalı, soñ ise abide yaratmaq kerek. Toplaşuv ketişatında eki esas sualleri muzakere etildi. Bu kelecekte memorialda eki tilde, qırımtatar ve rus tilinde, qoyulğan yazuvnıñ mündericesi, em de abide yerleştirilecek yer. До конца недели администрация города сумеет нам предложить ряд земельных участков для установки памятного камня. И рабочая группа должна будет предложить концепцию, вот, таким, каким образом будет выглядеть сам памятник. Поэтому думаю, что в ближайшее время мы уже сумеем вот, удивить крымчан и гостей полуострова вот, своими решениями, своими идеями. Öz nevbetinde tarihiy ilimler doktorı Vladimir Polякov bu ğayeni daa keñleştirmek teklifinen çıqışta bulundı. Дело в том, что три. крымских татарина являются генералами российской армии. Два из них, Хункалов и Балатуков, о котором шла речь, генерал-майоры, но и есть еще генерал от инфантерии Рудзевич, человек, чей портрет висит в галерее «Герой войны» 1812 года. Все они тесно связаны с Крымом. Один похоронен в Симферополе, другой в Королезе, Красный Мак, третий в Карасу-Базаре. То есть все это надо смотреть в комплексе. Ruslan Balbek qayd etti ki, üç generalğa bağışlanğan abide tiklenilmesi ğayesi iş taqımınıñ çerçivesinde muzakere etilecek. Bu taqımğa şeer memuriyetiniñ vekilleri, ğaye teşebbüsçileri, alimler ve tarihçiler kire. Sultane Mecit, Asan Zivadinov, Millet içün. Qırım paytahtında halq diplomatiyasında cemaat birleşmeleriniñ ve milliy-medeniy muhtariyetlerniñ rolü ve imkânları mevzusında tedbir olıp keçti. Tögerek masanıñ iştirakçileri çeşit millet vekilleri, akimiyet organları ve cemaat teşkilâtlarınıñ azaları oldılar. Tafsilâtlar nevbetteki levhamızda. Tögerek masa Halqlar dostluq evinde olıp keçti. İştirakçiler halqara munasebetlerniñ müimligi aqqında aytıp, halq diplomatiyasınıñ aspektlerini qayd ettiler. Мы очень благодарны, сегодня об этом говорили, нашим национально-культурным автономиям, которые за три года проделали очень большую работу. Мы знаем, сколько делегаций посетило Крым, иностранных делегаций, вопреки всем прогнозам, вопреки запретам. И, конечно, мы намерены и дальше помогать для реализации этих проектов. У нас в бюджете на текущий год заложено 2 миллиона рублей для оказания грантовой поддержки нашим общественным организациям, национально-культурным обществам. Такие крупные мероприятия, как Международный экономический форум, то это, конечно, уже тысячи людей, тысячи делегаций, э, включая самое наивысшее представительство, экс-президенты мы знаем, и депутаты Европарламента. Поэтому тенденция такая только, что этот поток будет увеличиваться. Bugün milliy-medeniy muhtariyetler informatsion blokadanı bozmaq içün büyük iş becereler. Bularnıñ episi Qırım çeşit halqlar içün öz aq-uquqlarını qorçalağan milletlerara barışıqlıqnıñ territoriyasıdır. Soñki vaqıt içinde yarımadamıznı bir çoq kere çetelden kelgen eyyet ziyaret etti. Bu elliden ziyade eyyet. Yüzlernen kelgen insanlar cumhuriyetimiznen işbirlik tutmağa azırlığını bildirdiler. Milliy-medeniy muhtariyetlerniñ liderleri içtimaiy ağlar vastası ile Qırım sakinleriniñ real yaşayışı aqqında tarif eteler. Bunen beraber canlı efirlerni de qullanalar. Tek Almaniyada künde nemselerniñ 500 biñden ziyade internet canlı bağı olmaqta. Вы знаете, вот когда мы задумывали первые проекты, мы думали, возможно, съездить в Германию или в Европу, в европейские страны, рассказать. Э, и пришли к выводу, что это неэффективно. Э, больше КБД мы получаем от того, что приезжают к нам граждане Германии, граждане Австрии, Норвегии, в частности, вот кто был у нас сегодня, и своими глазами видят, чем живет Крым, как живет Крым. Kün künden Qırımnı ziyaret etken eyyetlerniñ sayısı arta. Olarnıñ terkibinde iş adamları, diplomatlar, siyasetçiler, turist ve sportçılar. Qayd etmek kerek ki, olardan çoqusı Qırımda öz biznesini inkişaf etmege isteyler. Alime Kaybulayeva, Enver Ablâziz, Millet içün. Aluşta şeerinde Devlet milletler komitetiniñ mütehassısları nevbetteki adliyeviy konsultatsiyasını keçirdiler. Yerli sakinler nasıl meseleler ile muracaat ettiler? Bu aqta bizim nevbetteki levhamızda. Esma Gadjen altı yıl evelsi adaletsizlikke oğradı. O, eki balasınen evsiz-barqsız qaldı. Tuvğan Aluştadan Qırım paytahtına tedaviylev kurslarğa ketti, qaytqan soñ ise evinde yat adamlar yaşağanını kördi. Olarnıñ bu mesken evde yaşamaq içün vesiqaları da bar edi. Soy-soplarnıñ evlerinde sığınıp yaşağan soñ, oña vaqtınca yaşamaq içün oda berildi. Lâkin bunıñ müddeti çoqtan bitti. Şimdi Esma hanım yardım sorap keldi, çünki bu odasız qala bile. У меня сейчас очень главная, самая главная проблема, чтобы мне предоставили какое-либо жилье, временно пока проживать, пока я добьюсь свое жилье. Потому что я сейчас, так как мне юрист сейчас объяснил, чтобы я написала, куда, как обратилась, это я все сейчас сделаю, как он мне объяснил. 15 июня у нас апелляционный суд. Ну, как всегда, на апелляции как вынесут решение, так и тот же день она вступает в законную силу. И нас, естественно, даже ждать не будут. Adliyecilerniñ mesleatında em de 79 yaşlı Muzafer Dağlı muhtac. Qartbaba 5 yıldan ziyade topraq damartısını alıp olamay. Bu mesele ile Devlet milletlerara komitetiniñ adliyecilerine muracaat etti. O em de episi kerekli vesiqalarnı toplap kelgen. Mında kelgenimizniñ sebebi 2010 yılı Изабельский, Körbekki Изабельский сельский совет bizge berdi hızma Bekir Zaraya и maña решение земельный участок 7 sotıqtan. Ana 2010-ncı yıla qadar, ondan berli, mına altı, yedinci yıla kite çapqalap, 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 bütün dokumentler, ne qadar aqça rasxod ettik banklarğa berip. Ana şimdi eşittik bunda gelecek reskomnattan yürüsler dep, keldik. Mına şimdi baqtar, mına şimdi aldılar menden kserokopiya pasportımı aldılar, kopiya reşeniya Selskiy sovet aldılar. Ondan ziyade yerli sakinge bedava adliyeviy yardım kösterildi. Vatandaşlarımız seslendirgen esas meseleler bu mesken suali, topraq damartalar resmiyleştirilüvi, grajdanlıq meselesi. Grajdane sobralis kak i liçnım voprosom, tak i obşestvennyye deyateli aksakalı Aluşты Собрались по всем наболевшим вопросам. Все консультации необходимые они получили. Тем, которые, которые нужно были непосредственно уже как бы взять на контроль, были все вопросы взяты на, на, на контроль. Этим мы направим необходимые все ходатайства в компетентные органы. Devlet milletlerara vekilleri qayd etkenlerine köre, uquqiy davalar ve zıddiyetler çezilüvi sistem tüs taşıy. Grajdanlarnıñ meseleleri ve sualleri Qırım Cumhuriyet akimiyetiniñ nezareti altında buluna. Lilâ Vecat, Muhammed Nesturov, Millet içün. Yañı dünya muarririyetinde tögerek masa ketişatında bala edebiyatında peyda olğan meseleler muzakere etildi. Munaqaşada İsmail Gasprinskiy adını taşığan media merkeziniñ reberleri, Qırımtatar yazıcılar birliginiñ azaları, bala basmahaneleriniñ baş muarrirleri ve mühbirler iştirak ettiler. Tögerek masanıñ neticelerini bizim mühbirlerimiz bileler. Bala edebiyatı qırımtatar edebiyatında eñ az tedqiq etilgen yöneliştir. Şu sebepten Yañı dünya gazetasınıñ baş muarriri Zera Bekirova kelgenlerge bala edebiyatınen bağlı olğan meselelerni seslendirdi. Balalar içün kitaplar yeterli derecede çıqarılamı? Olarnıñ mündericesi nasıl? Balalar içün nasıl yazmaq kerek? Bala şair ve yazıcılarınıñ icatları, işte olarnıñ olarnıñ ögünde turğan mesele. Bularnı beraber muzakere etsek, beraber ve bu vaziyetni tüzetmek içün beraber bir teklif mulâazalarımıznı ortağa qoyıp da, bu saada bir çalışmalar yapsaq, pek güzel olurdı, deyim. Balalar içün sade ve añlayışlı şekilde yazmaq kerek. Bu bala edebiyatınıñ eñ esas hususiyetidir. Yazıcı metinlerni yazğan vaqıtta semereli çalışmaq, balalarnıñ dünyasını ögrenmek kerek. Tögerek masa iştirakçileriniñ fikrine köre, qırımtatar bala edebiyatı qıyın ve kemiride kerekmegen şeylernen tolu. Şu sebepten bala masallarnıñ adaptirlemek teklifi oldı. Ya şçitayu, çto net niçego plohogo, esli mı iz svoih. Men bellesem, balalarımızğa oquycaq masallarımıznı seçip adaptirlemek kerekmiz. Bizim balalarımız bu masallarnı oqup, ana tilini añlamaq kerekler. Bizim balalarımız ana tilini nasıl seviyede bilgenini epiñiz bilesiñiz. Körüşüvniñ iştirakçileri sualler muzakeresi ketişatında İsmail Gasprinskiy adını taşığan media merkeziniñ bazasında qırımtatar tilinde bala edebiyat bölügini teşkil etmek teklif ettiler. Bu ğayege episi iştirakçiler qol tuttılar. Media merkez ise öz nevbetinde bu ğayeni amelge keçirmek içün faal sürette çalışacaq. Biz özümize şarait yaratmaq kerekmiz, talap etmek kerekmiz ki, Bugün bala edebiyatı bölügi olmaq kerek ve onda mütehassıslar çalışmaq kerek. İştirakçiler em de bala yazıcılar ve media merkez arasında işbirlik sualini ve devlet maliyesine kitaplar neşir etilmesini muzakere ettiler. İsmail Gasprinskiy adına media merkeziniñ müdiri Oksana Loboda qayd etti ki, 2015, 2016 seneleri sekiz faksimil bala neşiri derc olundı. Bu kitaplarnıñ tirajı 300, 500 ekzemplâr. Olar yarımadamıznıñ kitaphanelerine ve mekteplerine darqatılacaq. Bundan da ğayrı, İsmail Gasprinskiy adına kitaphanede bu kitaplar taqdim etilecek. Oquyıcılar tafsilâtlıca bala edebiyatınen tanışa bilirler. Yaqın vaqıtta ise resimli bala taqvimi neşir etilecek. Knigi, detskaya literatura, eto odna. Bala edebiyatı boyunca kitapları prioritet yöneliştir. Biz ise bu yönelişni inkişaf etip, balalar içün kitaplarnı neşir etmek kerekmiz. Qırımtatar balaçıqlar ana tilini bilmek kerekler. Bu kitaplar zemaneviy ve çeşit renkli ve resimli olmaq zarur. Tögerek masanıñ spikerleri daa bir müim meseleni belgilediler, bala kitaplarında qırımtatar medeniyetini aks ettirgen ressam yoqluğı. Neticede, er yıl Gans Kristian Andersen doğğan kününe bağışlap, aprel eki künü yaş ressamlar yarışını keçirmek ğayesi peyda oldı. Bu yarışnıñ maqsadı, yaş istidatlı ressamlarnı meydanğa çıqarmaq ve kelecekte bala kitaplarında çeşit renkli ressamlar üzerinde çalışmaqtır. Aqmescitte İslâm dini ocaları içün kvalifikatsiya yükseltüv kursları keçirile. Diniy ve lâdiniy esaslar mevzusında keçirilgen kurslarğa istegenler episi qatnay bileler. Lektsiyalar eki afta devamında keçirile. Olarnıñ birinde bizim mühbirimiz Feride Halikova bulundı. Endi on beş yıl devamında Aqmescitte kurslar çalışa. Olar diplomdan soñ, pedagogik tasilden soñra Qırım Cumhuriy institutında keçeler. Lektsiyalarğa 26 insan qatnay. Umumen institut 200 ocanı azırladı. KRİPO rektorı Aleksandr Rudâkov qayd etkenine köre, kurslar tek medeniyşınas olaraq çalışmağa devam etmesi içün tırışmaq müimdir. Segodnâ задача моя как ректора, я думаю, и профессуры нашей, и нашего института, чтобы эти все-таки курсы оставались культурологическими. Идет речь о том, что в основе знаете, этой уникальной крымской культуры лежат артефакты, порожденные двумя этими религиями, да, нашими основными религиями. И вот поверьте мне, что эта задача, как сказать, уберечь культурологический курс от его, от повышения степени религиозности очень непростая. Вот именно этим мы и стараемся и заниматься. Да. Kurslarnıñ ocası Muidin Hayruddinov diplomdan soñ pedagogik tasilden soñra Qırım Cumhuriy institutınıñ professorı. O qayd ete ki, insan maddiy medeniyette muhtac olğanı kibi, maneviy diniy medeniyette de o qadar muhtac. Tamam şunıñ içün böyle kurslar cemiyet içün pek müimdir. Şimdi programmanı tüpten По инициативе нашего ректора мы работаем над новой программой. В этой программе мы увеличиваем количество информации, углубленно изучая социальные и научные аспекты. Перед нами стоит важная задача создать множество программ, так что приглашаем всех желающих посетить наши курсы. Aqmescit mektepleriniñ birinde qırımtatar tili ve edebiyatı ocası Safinar Abdullayeva bu kurslarğa qatnay. Ayta ki, lektsiyalar ocalar içün pek faydalı, çünki olar dünyaviy dinler aqta bilgi bereler. Эти курсы были очень долгожданными для нас, мы очень их ждали. И спасибо большое тем учителям, преподавателям, которые приходят и ведут у нас лекции, потому что очень ценную и полезную информацию они доносят до нас. Лично я много нового для себя открыла и заинтересовалась еще больше этим предметом, этой сферой. И уверена, для детей, для школьников это будет также интересно, потому что рождает у них большой интерес, и они тянутся к религии и к знаниям, к новым знаниям. Bu programma çoq konfessional ve etnik ceetten çeşit olğan Qırımda Vatan Sedası radiosı Ramazan ayına bağışlanğan eñ yahşı şiir oquluvı boyunca yarış ötkerdi. Bugün teşkilâtçılar birinci aftanıñ neticelerini çıqardılar ve epsi iştirakçilerge bahşışlar ediye ettiler. Yarış bütün Ramazan ayında devam etecek. İştirak etmek içün VKontakte içtimaiy ağındaki taqımğa audiozapis yollanılmaq kerek. Bizim Vatan Sedası radiomız sizniñ şiir, dua ya da ilâhiñizni bekley. Hatırlatamız, neticeler er cuma künü çıqarılacaq ve epsi iştirakçiler bahşışlarnı elde etecekler. Seyitler qasabasınıñ Sadovoye köyünde milliy küreş boyunca dörtünci cumhuriy turnir keçti. Yarış balalar qorçalav kününe bağışlanğan edi. Bu yarışta bizim mühbirlerimiz de bulundı. Turnirde yüz yigirmiden ziyade insan iştirak etti. Küreşmek ve öz küçlerini sınamaq içün yarışqa Qırımnıñ bütün köşelerinden kelgen küreşçiler toplandı. İdmancı Cafer Tohtarov aytqanına köre, onıñ er bir talebesi sport saasında büyük muvafaqiyetke irişti. Bugün de bugün olar Avropa ve bütün dünya çempionları sayılalar. O qayd ete ki, er bir talebesine çempion olmaqtan ğayrı özüne işanç aşlay. Цель просто воспитать, воспитать детей здоровыми, сильными духом. Не обязательно, мне не главное, чтобы он стал чемпионом, мне самое главное, чтобы он стал здоровым, физически здоровым спортсменом. Bu yarışta Rusiye Federatsiya Devlet Dumasınıñ mebusı Konstantin Baharev bulundı. O qayd ete ki, böyle tedbirler Sadovoye köyüniñ sakinleri içün yahşı bir ananege çevirildi. Традиционный для Крыма вид боевых искусств, он не просто сохраняется, он развивается. И я абсолютно убежден, что те юные спортсмены, которые сегодня выходят на помост здесь, в Нижнегорском районе, может быть, через год, через несколько лет смогут добиться уже гораздо более весомых спортивных успехов на всероссийской, а может быть и на международной арене. Sadovoye köy şurası bu yarışnıñ teşkil etüvinde büyük yardım kösterdi. Köy şurasınıñ reisi Vitaliy Gayvoronskiy ayttı ki, böyle tedbirler çeşit milletlerge ve dinlerge mensüp olğan sportçularnı birleştire. Цель и задачи, в общем-то, проводимого мероприятия является объединение молодежи старшего поколения на фоне, в общем-то, этой интересной национальной борьбы в целях, в общем-то, объединения культур, национальностей, религиозных конфессий. Все-таки спорт, он всегда был как бы объединяющей силой во времена там, древнего мира. в более поздние времена. Поэтому все-таки основная цель и задача объединение людей вокруг спортивных мероприятий. Yarışta tek yaş sportçılar degil de, tecribeli küreşçiler de iştirak etti. Ğaliplerni kuboklar, medaller, fahriy yarlıqlar ile mukâfatlandılar. Занимаюсь год греко-римской борьбой. Сегодня я боролся в 34 килограмма. Я получал первое место по между собой, когда боролись. Ну, я прошел 7 лет, начал заниматься самбо. Ну, стал чемпионом Украины по самбо. Потом где в 2010 году начал заниматься курешем. Сначала выиграл чемпионат Крыма по курешу, потом поехал на Кубок России в Питер, там стал третьим. И вот на данный момент занимаюсь курешем и самбо. По самбо я КМС, по курешу тоже КМС. Esas bahşış olaraq adetince qoy oldı. Onı absolüt kategoriyasında küreşken Asan Asanov qazandı. Onıñ aytqanına köre, özüniñ esas raqibinen küreşmege sıra keldi ve Asan bey onı muvafaqiyet ile yeñdi. Участвовал тоже на этом соревновании, занял в абсолютной весовой категории первое место. И, как всегда, не в первый раз я встретился здесь со своим основным, можно сказать, соперником в Крыму. Это Авдеев Алексей. Но, видимо, сегодня удача была на моей стороне, и мне повезло выиграть его. Э, борьбой, борьбой, в общем, занимаюсь э, с 14 лет. Начал заниматься сразу серьезно, упорно, так как уже в взрослом возрасте. Сразу понравился этот вид спорта. Поступил в спортивное училище э, на отделение греко-римской борьбы. И дальше удалось э, найти общий контакт с Федерацией крымско-татарской национальной борьбы «Куреш». Yarış soñuna yetken soñ bütün toplanğan halqnı lezetli pilâv ve kebap bekley edi. Balalar içün eglence attraktsionlar çalıştı. Nuriye Azizova, Vsevolod Matrosov, Millet içün. Şimdilik bu episi malümat yañı vaqialar aqqında daima haberdar oluñız ve saat 21.30da kelecek haberler informatsion programmasınıñ nevbetteki çıqışını qaçırmañız. Aynı şimdi ise Meraba Ramazan programması canlı efirde taqdim etilecek. Biz ile oluñız, körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.